Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım hoş geldiniz. Ben bugün doktora gidiyorum. Kendimi bir kontrol ettireceğim. Atoş bugün o kadar tatlı oldu ki yine. Şimdi arabasına bindirdiğimizde göstereceğim size de. Bugün göğüs hastalıkları doktorumuza gidiyoruz. Yani doktorumuz değil aslında. Bizi farklı bir hastaneden yönlendirdiler. Atanın durumuna en iyi orada çözüm bulunacağını söyledi nöroloji doktorumuz. Bakalım ne olacak? Bu sefer ne diyecek? Bu tıkanmaları durabilecek mi? Gerçekten Ata çok yoruldu bu süreçte. Ben ayrı yoruldum, o ayrı yoruldu. Gece uyumuyor. Sürekli sekresyon artışı oluyor. Allah korusun, yani bu enfeksiyona da sebebiyet verebilir. Akciğerlerine inebilir balgam. O yüzden çok korkuyoruz ve bu süreci en iyi şekilde atlattık bence, enfeksiyon kapmadan çok şükür. Allah nazarlardan korusun. Ataş'ın yine otokoltuğu yok. Şimdi tünele girdik. Muhtemelen bir otokoltuğu alabiliriz. Çünkü bizdeki dönmüyor 360 derece. Atanın hani bana doğru dönük olması daha da rahat ettirir. Şimdilik böyle kucağımda gidiyor mecbur tontik. Ne oldu? Tatlım. Tatlım ballım. Hadi gidelim doktorumuza. Doktor abiler de. Beni iyileştirin ne olursunuz de. Ne olursunuz beni iyileştirin abiler ablalar de. Ben tıkanmak istemem de. Evet, şimdi hastaneye doğru gidiyoruz. Bay bay. Isıyor ya, öpsek mi? Yok. Ağzı burnu kapalı ya zaten. Şimdi biz hastaneye geldik. Tıp fakültesine doğru giriyoruz. Kamerayı birazdan kapatacağım. Telefondan çekebilirsek çekeceğim. Doktorumuzla konuşacağız. 1 saat içerisinde hastaneden çıkmamız lazım. Kan verdikten sonra dışarıda beklememiz lazım. İçerisi çok kalabalık. Otoparkta bile yer bulamadık. Otopark kaldırım bırakmamışlar, baksana. Kaldırım bırakmamışlar. Yani kaldırımlar bile dolu gördüğünüz gibi. Bakın şöyle, bütün kaldırımlar arabalarla dolu. 5000 tane araba var şu an burada. Ne yani? Bakın şu arabalara bakın. Toplasan 1000 kişi yoktur yani. Nereden geliyor bu arabalar? Yani bu normal mi sizce? Yani engelli bir çocuk nasıl arabasını sürebilir? Evet, şimdi biz hastane bahçesinde bekliyoruz. Atoş doktora gözükecek. Kanları çıkacak birazdan, değil mi anneciğim? Mama içiyor şimdi. Tombik. Çok masum bakıyor ya, maşallah. Tontikim. Çitayıkçım de. Hı? Teşekkür ederiz. Ne oldu? Hı? Atoş. Tombik Atoş. Tombik. Ne oldu anneciğim? Tombik. Biz hastaneden geldik. Geleli yaklaşık 3-4 saat oluyor. Gelir gelmez çok acıkmıştık. Yemeğimizi yedik. Sonra birazcık dinlendik. Bir yavrumuz vardı. Onun yapılması gereken bir işlemler vardı. Anneyle görüştüm. Şimdi kayınvalidem içeride Atoş'a bakıyor. Onlar birlikte vakit geçiriyorlar. Ben de ilaçlarını yapacağım. Bir de Atoş'a bugün antibiyotik yazıldı. Detaylarını anlatacağım. O kadar çok yorulduk ki sabahtan akşama kadar hastanedeydik. Antibiyotik yazıldı. Ve antibiyotiğin yanında biz kendimiz probiyotik aldık. Şöyle göstereyim. Bunu kullanacağız. Şimdi Atoş'a meyve suyu yapacağım. Yaban mersini ve şeftali. Antibiyotiğe başladığımız için bu Ata da ishal yapabilir. O yüzden şeftali vermem gerekiyor. Bir de her zaman verdiğim gibi yaban mersini. Şeker tüketimine çok dikkat ediyorum. Mesela şeftalinin şekerli olanını çok fazla almıyoruz. Çünkü şeker nöbeti tetikliyor. Ata'da özellikle şekerli hiçbir şey vermiyoruz. Şimdi hazırlayayım.
Hastane vlogunun devamını getirememişim. Çünkü o gün bayağı bir olaylı bir gündü bizim için. Sabahtan akşama kadar hastanedeydik. Eve geldik, yorgun argın yattık. İşte Atan'ın tıkanmaları vesaire biraz daha arttı. Kötü bir dönem geçirdik. O yüzden devamını getirememiştim. O gün gittiğimizde işte öksürtme cihazının gerekeceğini söyledi doktor. Ona başvuruda yaptık. Cihaz geldi. Videonun devamında da onu izlemiş olacaksınız. Ve antibiyotik başlandı. Yaklaşık 3-4 gündür Ata antibiyotik kullanıyor. Tabii sekresyonu biraz daha azaldı. Öksürme cihazının da etkisi olabilir bunda. Ya da işte antibiyotik kullandığı için bunun da bir etkisi olabilir. Bilemiyorum ama inşallah daha da iyi olur diye umut ediyorum. Şimdi bu videonun devamında size öksürtme cihazıyla alakalı olan kısmı anlatacağım. Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Ata'ya öksürtme cihazını deneyeceğiz. Yani bu öksürtme cihazı ne işe yarıyor, neden Ata bunu kullanacak? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü biz öksürtme cihazını sormadan doktorlar bize tavsiye etmedi. Çünkü son aşama, artık ne yapabiliriz, elimizden ne gelebilir diye düşündüğümüzde acaba öksüremediği için, hani balgamını yutamadığı için mi böyle oluyor diye düşündük. Doktor da işe yarayabilir dedi. Biz de hemen aradık, konuştuk. Tabii bu cihazlar çok pahalı cihaz. Hani 30, 40, 50'ye kadar gidiyor galiba. Markasına göre değişiyor. Biz sadece şu anlık deneme cihazı aldık arkadaşlar. Yani denenecek, bakılacak, fayda ederse kalacak, fayda etmezse cihazı bizden alacaklar. Birkaç marka daha denenebilir bu arada. Şu anda bir marka geldi. Ama ben araştırdığımda daha farklı markalar da varmış. Şimdi iyisi kötüsü de oluyormuş cihazlarda. Şimdi birazcık araştırmasını yapıyorum. İçime hangisi sinerse onu sizinle paylaşacağım. İlk gelen markayı denedik. Ama çok fazla bir değişiklik olmadı ilk aşamada. Zaten ilk aşamada bir değişiklik olmasını beklemeyin dediler. 10 gün boyunca deneyin. Yani Ata sekresyonu rahat bir şekilde atıyor mu, atamıyor mu, ona bir bakalım dediler. Ben 3 gündür deniyorum. Bu 3 günlük süre zarfı içerisinde de en büyük faydası rahat nefes alıp verebilmesi oldu. Yani o hırıltıları eskisi gibi göremeyeceksiniz. Şimdi birlikte deneyelim istiyorum. Atoş içeride beni bekliyor. İlaç saati de yaklaşıyor. İlaç saati gelmeden önce bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi gidelim birlikte öksürtme cihazımızı takalım Ata'ya. Evet, Atoş hemen yanımda, gördüğünüz gibi. Bütün tesisatımızı kurduk buraya. Öksürtme cihazımız burada. Deneme amaçlı gelen. Burada pulse oksimetremiz var. Yani buradan Ata'nın satürasyonunu görebiliyorum. Çünkü sürekli pulsa takılı kalması gerekiyor dediler. Öksürtme cihazı takılıyken. Bunu yaparken özellikle dikkat edin ve mutlaka ki pulsuna bağlayın. Hani o çekme işleminde Allah korusun bir an kalbi durabilir, satürasyonu düşebilir. Evet, cihazı şarja taktık arkadaşlar. Böyle bir ekran geliyor. Çok fazla detaylı anlatmayacağım. Sadece Ata'da ne gibi bir faydası oluyor diye görün istiyorum. Şu anda satürasyonuna bakalım. 96'ya 123 gayet normal. Önce aspirasyon sondumuza, aspirasyon makinemize sondumuzu takıyoruz. Şöyle bunu hazırda bekletiyorum böyle. Hemen Ata'nın arkasında dursun. Şu an Ata huzursuz. Normalde 98'lerde falan seyrediyor. Ama şu an tıkalı. Ben bilerek aspire etmedim. Çünkü oluşan sekresyonla birlikte bu makine vakum yapacak Ata'ya. Daha iyi çekebileceğini düşündüm. Şimdi takıyoruz. Bakın 97'de. Bismillahirrahmanirrahim. Cihazımızı taktık. Ve düğmemize basıyoruz. Bakın nasıl çekiyor. Vakumlama yapıyor. Şu elime bakın. Saniye boyunca bekleyeceğiz. Ve bitti. Hemen kapatıyoruz. Hemen aspire etmemiz gerekiyor Ata'yı. Satürasyonu ne durumda? 96.
Normal şu an aspire edildiği için. Bir tık daha yüksek normalde hatta. Şimdi bunu 4 kez uygulayacağız. Evet. Bir saturasyon toparlansın. 94, 95, 96. Evet. Şimdi bir 3-4 saniye bekleyip tekrardan yapıyoruz. 97'ye kadar da çıktı bakın. Evet. Şimdi tekrar ikinci part. Öteye bakın. Yüzünde bir rahatlama oluyor zaten. Hemen ikinci part. En sonunda ben şey yapıyorum. Eset yapıyorum ortaya. Dur makine yapmasın da. Şimdi bu ikincisinde dikkat ettiyseniz koyulaşmış balgamı geldi. Sonradan da görebilirsiniz. Biraz daha katı. Çünkü o çektikçe altta kalan ciğerine yapışan balgamlar da geliyor. Bu aslında onun çözülmesine de fayda ediyor. Şimdi üçüncü parta geçiyoruz. Atanın satürasyonu 94'te. Şu anda kendini toparlamaya çalışıyor. 96-97'yi gördüğüm zaman tekrardan başlıyorum. Evet, 96, 97 ve üçüncüsündeyiz. 4 sefer yapacağız bunu. Bu çok güzel. Satürasyonu hiç düşmüyor bakın cihaz açıkken. Maşallah. Hiç düşmüyor bakın. 95 normal değerler bunlar. Öteye bakın. Ne oldu annem, sen gülüyor musun? Mutlu mu oldun? Tamam. Tamam. Hareket ettiği için atıyor. Ayarlanmamış. 170'de olması lazım normalde. Bakın biraz daha koyulaşmış bu sefer. Boğazı da kuruduğu için zor geliyor. Ya şu an bir şey gelmedi. Sonuncusunu yapıyorum. Hazır mısın anneciğim? Tamam. Dur, hareket ettiğim için nabzım birazcık yükseliyor. O da normal değil. 170 aslında sınır ama ben onu ayarlamamışım. Ondan böyle gözüküyor. Şu an 94'teyiz. Evet, toparlandık ve takıyoruz. Son. Tamam anneciğim. 96-97. Gayet iyisin Ata. Aferin sana anneciğim. Çok iyisin anneciğim. Çok iyisin. Mükemmelsin bebeğim. Aferin sana Ata. Süpersin anneciğim. Süperdi. Evet, son aspiremi yapıyorum. Son artık orada bekleyen koyulaşmış balgam. Bakın nasıl geliyor. Gel babası, bak Ata'ya. Şunu bir yükseltelim ya. Evet, şimdi size Ata'yı göstermek istiyorum. Bakın, biraz daha yakından çekelim. Şu makinenin de sesi bir gitsin de. Şunu da pulse'ı da bir çıkartalım, bir rahatlasın çocuk. Şimdi cihazını kapatalım. Evet, cihaz kapandı. Şimdi gel bakalım bebek.
Hatta şu eli yüzü pis olabilir. Daha bakımlarına geçmedim. İlk uyandığında yaptığımız iş çünkü öksürtme cihazını takmak oluyor. Şu 3 gündür. Şu anda bakın hiç hırıltısı yok. Normalde aspire ettikten sonra az da olsa bir hırıltısı kalırdı. Şu anda o yok. Onu gözlemliyoruz yani. Tabii bunu bir 10 gün boyunca denememiz gerekiyor. Şu an dediğim gibi deneme aşaması. Ama atanın rahatlığını görüyorsunuz. Bu çok önemli ve kıymetli. Bir de bu cihaz vakumlama işlemi yaptığı için uzun süre hani o 4 seansta çekiyor ya, o bir 15-20 dakika sonra tekrar çocuk aspire ihtiyacı duyabiliyor. Onu da yaptıktan sonra daha da rahatlıyor. Evet, şimdi atanın ilaçlarına geçeceğiz. Mama saati geliyor. Mama yedikten sonra 2 saat geçmesi gerekiyor. Ben aç karnına yaptım. Şimdi bir de yaptıktan sonra da bu işlemi bir ortalama 10-15 dakika beklemek gerekiyor. Şimdi 10 dakika bekleyeceğiz. Ardından ilaçlarını vereceğiz. Atoş, rahatladın mı annem? Rahatladım vallahi, abiler ablalaydı. İnşallah hiçbir şey gerek kalmaz yani de. Evet, yorulmamam lazım arkadaşlarım de. Oh oh oh. Annem. Atoş, rahatladın mı? Aferin Atoş'a, alkış. Bana alkış arkadaşlar. Alkış, bay bay. Evet. Ateş uyandı. Günaydın. Ateşim günaydın. Ne yapıyorsun anneciğim sen orada? Oh, mis gibi yatıyor Ateş. Şu emzirme yastığını da koydum. Birazcık hava alsın diye mutfağa getirdik onu. Bizim yanımızda. Biz kahvaltı yaparken o da yanımızda oturacak. Mama yapacağım şimdi ona da. Makinesi hemen yanımda. Burada kahvaltıyı hazırlıyoruz. Bebek, Atoş bebek. Maması da burada. Ya şunun işine bakar mısınız ya? Oğlum, annem. Çok rahat bir şekilde uyuyor maşallah. O burada uyurken ben de işlerimi hallediyorum. Şurada yemeklerimi yapıyorum. Maması yeni bitti. Birazdan su vereceğim üzerine. Burada türlü yapacağım. Annem geçen gün şöyle yuvarlak köftelerden getirmiş. Yine de pilav yaparım diye düşündüm. Bugünkü yemeğimiz bu. Sonra kaç gündür derslere giremiyorum. Hacamat eğitimi almaya başladım dedim ya. Ata çok fazla tıkandığı için ilgilenemedim maalesef ki. Şimdi onlarla birazcık ilgileneceğim. Akşam ben tam böyle başladım. Oh dedim ya, ata uyuyor, ne güzel, işte derslerimi yapabilirim falan diye düşündüm. Ondan sonra bir başladı çocuk tıkanmaya. Her şeyi bıraktım, onunla ilgilendim. Bugün o da iyiyken, şöyle güzel güzel uyuyorken yanımda o işlerimi halledeyim. Bir de bakın gece Sefam çok güzel bir şekilde büyüdü. Kocaman oldu ve çiçek açtı. Bakın çiçek açtı. Çok tatlı. Geceleri çok güzel kokuyor bu. Burada da dutumuz var. Bunu ata için kurutuyorum bu arada. Kayınvalidem geçen gün toplamıştı. Çok fazla sinek geliyor. Birazcık da koku yapıyor. Şu güneşe alayım. Evet de burada dursun. Dün bu çiçeklerim açmaya yakındım. Bunun adı neydi unuttum ama bunu Özlem almıştı, Jüpiter'in annesi. Dün suladım. Bakın bugün çiçek açmış. Çok tatlı. Bunun çiçeği daha açmadı. Küstü galiba o bana. Toprağını değiştirdik. O da açar inşallah. Ama bu çiçek açtı. Dallarını kestim kuruyan yerlerine. Bakın burada güneşten zaten sararmışlar. Bunları birazdan öne alacağım. Çünkü çok fazla güneş vuruyor. Antalya'nın kavurucu sıcakları başladı. Bilimsel adı ile ıslak koka terapisi. Evet, dersten çıktım, şimdi çok yoruldum.
Sağ olsun Ataş'ım o süre zarfı içerisinde uyudu. Çok rahat etti. Çok şükür siz de görüyorsunuz zaten. Bir de gülüyor kendi kendine. Melekleri geldi onu güldürüyor. Annem. Ataş. Mamasını içiyor. Uyurken mamasını biraz daha sık veriyorum. Çünkü uyanıkken kendini kasıyor ve istemsiz bir şekilde maalesef ki kusuyor. Kusmaması gerekiyor çok fazla. Kustu ciğerlerine kaçabiliyor. Yaklaşık 2-3 gündür Atan'ın kusmaları devam ediyor. Günde bir kere falan oluyor bu arada ama hiç kusmasa daha iyi. Ciğerlere dolduğu için de hırıltı yapıyor onda. Uykusunda böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Birazcık şu öksürtme cihazından bahsetmek istiyorum. Ataya ne gibi faydaları olacak? İşte neden bunu aldık, neden şu an deniyoruz vesaire. Bununla alakalı bir konuşma yapmak istedim. Vlogu bu şekilde kapatmak istedim. Aslında günlük sabahtan böyle dolu dolu vloglar çekeceğim zamanlardı bu zamanlar. Ama şu sıralar maalesef ki yaz ayını ben çok farklı bir şekilde bekliyordum bizim için. Hani Atay'ı dışarı çıkartırız, parka götürürüz vesaire. Çocuğu balkona dahi çıkartamıyoruz hastalıklardan dolayı. Yani sürekli bir tıkanma, sürekli bir sekresyon. Ne çocuk huzurlu, ne biz huzurluyuz. Kahvaltı yapıyoruz. Mesela burada işte bebek kamerası var, koyuyoruz buraya. Tam ağzıma bir şey atacağım, Ata tıkanıyor. Yani böyle hani huzursuz çocuk, anladınız mı? Bu da hani enfeksiyondan tabii ki, yani enfeksiyonlu bir dönemi şu anda. Doktor ilaçlarını değiştirdi. İşte farklı ilaçlar deneniyor şu anda. Onun dışında antibiyotik kullanıyor. Antibiyotiğin yerine de hani ne yapabiliriz bunun dışında da çok fazla antibiyotik de vermeyi düşünmüyorum. Ata yaklaşık bir 8-9 aydır hiçbir şekilde antibiyotik kullanmıyor. Yani antibiyotik bağımlısı bir çocuk değil. Burada ben etkenim. Her hastalandığında antibiyotiğe dayamıyorum. Çünkü vücut bağışıklık kazanıyor. Ve sonrasında artık antibiyotiğe de tepki vermemeye başlıyor çocuk. Farklı bir kür buldum. Hatta onu işte Özge paylaşmıştı. Özge'den gördüm o kürü de. O kürü deneyeceğim yakın zaman. Dut kürünü. Sizinle de paylaşırım ilerleyen zamanlarda. Öksürtme cihazına dönecek olursak Ata maalesef ki öksüremiyor. Öksüremediği için de sürekli çocukta hızıltı oluyor. Yani ben aspire etsem dahi, şu trakostomisi olsa bile maalesef ki çocuk yeteri kadar balgamını atamadığı için hem huzursuz hem hırıl hırıl sürekli aspire etmek zorunda kalıyorum. Ya inanılmaz zor bir süreç gerçekten. Biz de bir nebze de olsa Ata'ya fayda eder mi diyerek öksürtme cihazı önerisinde bulunduk doktora. Öksürtme cihazı çok fazla yaygın değil. Ülkemizde özellikle çok fazla yaygın değil. Çünkü fiyatlar inanılmaz pahalı. Daha çok işte SMA hastalarında görüyorsunuz, onlar kullanıyor. Ama şöyle bir durum var. Eğer almak istiyorsanız, hani sonuçta bu cihazlar hani çalışarak, yani yıl boyunca çalışın yine alınacak cihazlar değil. Bunlar da ayakta durma sehpaları da, pusetlerde vesaire. Zaten ilaçları, çocukların masrafları gerçekten çok ağır. Yani doktorlar çok fazla önermiyorlar maddi kısmından dolayı. 30-40 bin liraya kadar bu cihaz ücretleri çıkabiliyor. Marka değişiyor. Yani en ucuzu 30 bin lira, öyle söyleyeyim size. Bunu ne yapabiliyorsunuz? Valiliğe başvuru yapabiliyorsunuz. Valilikten size onaylı bir hesap veriyor. O hesapta biriken parayla da hani sosyal mecralarda paylaşıyorsunuz. Biriken parayla da çocuğunuzun öksürtme cihazını alabiliyorsunuz. Sesini duyuramayanlar ne yapıyor? Alamıyor maalesef ki. Bu durum böyle bir handikapı. Aslında birçok çocuğa fayda edebilecek bir cihaz. Aslında bütün Ata gibi olan öksürme problemi yaşayan çocukların kullanması gereken bir şey bence. Bu aslında günde bir sefer yapılıyor. Deneme aşamasında şu an biz 4 sefer yapıyoruz. Vakumlama yöntemi yapıyor. Yani ciğerlerdeki o sekresyonu vakumla birlikte çekiyor ve siz aspire edip onu alıyorsunuz. Bu şekilde çocuk bir rahatlama sağlıyor. Bu yani uzun vadede kullanıldığında daha da çok tabii ki fayda edecek. Hastane yatışları azalacak bir kere. Hastaneye sürekli gitmek durumunda kalmayacaksınız. Çünkü biz ancak Ata'nın hani kanlarından görebiliyoruz enfeksiyon var mı yok mu. Ama sürekli biz bu cihazı kullansak aslında belki o kanlarındaki yükseliş bile düşüşe geçebilir. Yani sonuçta artık biz hem bu çocukların hemşiresi hem bu çocukların doktoruyuz. Bu tip cihazlar da evimizde bulunsa
İnanın onların da yaşam kaliteleri yükselir. Bizim de aile olarak yaşam kalitemiz yükselir. Yani bu saatten sonra bizim amacımız zaten atanın refah bir şekilde hayatına devam edebilmesi. Yani bakın, sağlıktan bahsetmiyorum. Çocuk acı çekmeden rahat bir şekilde hayatına devam edebilmesi. Sonrası Allah'ın takdiri. Siz elinizden geleni yapacaksınız ama bizim de zaten bu konudaki amacımız bu. Atanın rahat bir şekilde yaşayabilmesi. Bu cihazı eğer onun hayatını kolaylaştıracaksa, daha rahat bir şekilde nefes alacaksa tabii ki bu cihazın alınması gerekiyor. Şu an deneme aşamasındayız. Belki fayda da etmeyebilir, bilmiyorum. Hani istediğimiz performansı bu cihazdan göremeyebiliriz. Bunu zaten ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Hani hangi cihaz fayda etti, işte hangi sürede fayda etti vesaire. Bununla alakalı uzun bir video yaparım merak edenler için. Yani bir sürü hasta çocuk ailesi sonuçta beni takip ediyor. Ben birazcık da bu işin içinde olduğum için bu cihazların nereden alındığı, nereden gelindiği, pusetlerin nereden bulunup bulunmayacağı vesaire bu konularla alakalı çok fazla tecrübem ve bilgim var. Yani elim birçok yere uzanabiliyor. Çünkü bu cihaz nerede üretiliyor, nereden geliyor, kim satıyor, kim alıyor? Türkiye'deki bu sistemi az çok çünkü biliyorum. O yüzden hani bizim bazı cihazları tanıtmamız, bazı cihazları kullanıp denememiz, hiçbir şekilde bakın reklam yapmıyorum. Bu zamana kadar beni reklam olarak hiçbir yerde göremezsiniz. Yani şunun reklamıdır, bunun reklamıdır. Hasta çocuklar üzerinden çünkü yapılan reklamları doğru bulmuyorum. Kullanırsın, denersin, fayda ediyor mu, etmiyor mu? Görürsün, ona göre paylaşımını yaparsın. Sonuçta bu çocukların hayatlarını kolaylaştıran cihazlar bunlar. Kesinlikle yani reklamının yapılmasını doğru bulmuyorum. İşte bir iki kişi görüyorum bazen reklam falan yapıyorlar ama ben doğru bulmuyorum bu tarz reklamların yapılmasını. Fayda ediyor mu? Ediyor. Etmiyor mu? Etmiyor. Tabii ki her cihaz her çocukta fayda edecek diye bir şey yok ama genelleme en azından size bilgi verebilirim diye düşünüyorum. Böyle biraz daha rahatladık, biraz daha toparlandık. Şimdi ata da iyi gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş böyle hırıltıları başladı. Yaklaşık 3 saattir uyuyor çok şükür. O arada ben dersime çalışabildim. Videoda da size böyle kapatmak istedim. İnşallah daha rahat bir şekilde nefes aldığı günleri görürüz. İnşallah bu cihaz fayda eder. Bu arada biz TVNS ile alakalı da çok fazla mesaj atan, yorum yapan var. Bizde maalesef ki şu aşamada fayda etmedi. Doktorumuz da hani alınabilir bir cihaz olarak görmediği için devam etmeyeceğiz. Bunu da bilgisini vermek istedim. Yani son zamanlarda çünkü doktorumuzla bunun da görüşmesini yaptık. Eğer hani bu cihaz fayda eder, Ata'ya alın deseydi alınacaktı çünkü. Şu an sadece işte bir öksürtme cihazı için görüşmelerimiz olacak. Ata'ya fayda edecek mi etmeyecek mi ona bakacağız. Sonrasında da tecrübelerimi, deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Güzel yorumlarınız için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Tekrar tekrar söylüyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.